Ideogam muita Yesus siwoga ilangan liu kapikalili sa lirak. Li twaan ni yera ere pare tai barias. Be ipom kapiti na sian sa 3 gi si nga twa ei ka karogan keming nga gii wala. Iyo te Yesus iga ila beita iyo ima toman nga nele alwa gaw. nga naro twai wagir yda le lein nga pas baya imata voloma. B Yesus si mataida tagira ra om kape ting taiga tinan taibeta pilip beane. Gita ka taan nga siangan ipom tuane tian E karo posa nga tuane ngantowa nga pilip bee watayngan saw nga ege karo Ta pilipiko lile posa nga beane. Wanggatataro pat Silba buno rua nga nolong aran nga en rengerangan gil ipom tuane tian katere-kautere mao. Bele Be alwa gawere yeda Andreas toa Simon Petrus itar kakau. Ire tai keo. Kerugau aranga ere tai mumadone. E aya iya rua toman ngan bread lima tikado ngan bali plawa. Pe anga kautede bedanega iparang rangit ipom tuane madongan. Ta Yesus ikeo. Akeo pagit ipom ta tido timaro. Beti urto aya puruk kemi kemi ngan Tagir tongarawa ta ngarawa timaro. girarangga kekellegi gira dawawat buno ring ring lima Ida te Yesus bara bretoa Ta i ke mi pandeanga kusta ipo ila pagi ripomto atima maroa Ta ikar bewang nga niya pare Ta girto ngarawa tigarangrangan ler kimga Kirto ngarawa ti nga apaum Ka kusta ik keo kaire le alua ga beane Apara muan nga illang. ngan karo ta etangara i dua sapan an ngile liat tu ai ele alwa ga tigo mulian ta tinu kari sanga ulga i gege arua begir panu ati gera u singa tu tikeo deo i keo ngan sulanga ya ere ga inam tanoya ngan barang ai yawa tau tau nga e ya ba tota Be Yesu si wataiman be gir tuang gati luku e tiro iman kapei. Tota itnan gir gati dio, be eike kelen nire gai lalusiai.